Tarpore samani organ bo. Chwng samani tos thonwi o tower no. Secretary dui jona phaio. Hwnkhe BAC chairman kaisa phaio. Hwnkhe borok phai nai thang bai khe chwngno sibir rw kwlak thangkha ta. Chamung rima bai simi buya, nokni bagwi jaga kom thai bo ma rinai, nok bo tangwi ma rinai. Chini jaga tongnai. Manwi rok joto si tongma khe ani suitcase bisingo ri rok se tongo. O ri rok joto si tongma khe tangbai khe nai swbai. Kamra nango nai kwrwi. Sorkar nai tongo. Ani bwsa bo masa hostel pirima nangwi mogwi tongkha. Second hand school manwi sara. Nahane phwrwngna phano rang bo kwrwi. Bipot o kwlai sugwi tongkha chini. Tini ata o jodi kwagwi thangkhe current tong tong khai bipot tongo. Current off direct SDM mono ta hati tono no sai kalang ta bono chini le nok khaisi nukhung kai ta bo. Bebostha khai mani nai ta. Ani manwi rok almari joto ta bo bese bese ni khamai satung kuru satung wati kuru wati mani. Para sukini para sukini. Hambai, belai kheno kha khamani, kha dukhu nangmani kok. Ang phai sok pai khe 27 Kalyanpur, Pramod Nagar ni bisingo khopjak RS Para, Rajani Sardar Para VC ni bisingo Ruhi Sipai kamio nukhung khungbrwi wngya khai ba char family borokni nok ekdom bai thang bai kha, watwi kotor phaiwi twi kuwagwi borokni nukhung rok ekdom kuwagwi kochogwi nok ordek rok bai tong bai kha. Borokno tini proshasoni oro Ruprai school o borokno twi phaikha oro sornarthi hisabe. Aboni swkang, aboni teibo swkangno borokno tumna tongmani oro main dangerous hwnkhe current ni tower kotorma tongo. Abo pura chini tamo hwnna Assam Agartala da hinai na Bangladesh. Bangladesh. Tripura Bangladesh ni je current ni tower, o tower bo o nok gana o tongo. Aboni bagwi belai danger, o tower bo kuak se kuak. Chwng khwnakha, 3 tarikh o phaiwi proshasoni chini oroni SDM, BDO rok phaiwi, engineer rok phaiwi nai phaikha. Tei tabuk borokno oro sibir tubukha. Belai kheno hambai proshasonno. Phiyaba proshasoni teibo swkangno podokhep nana tongmani. O podokhep naliya kisa late wngwi thangkha. Tabuk ani dabi tongnai proshasoni thani o je borokni nukhung khungbrwi no oti sottor borokno jaga khai phunugwi borokno nok tangwi ma rinai, bongni thani borok ma rinai, borokni chaui nungwi tongnani o bebosta proshasoni ma khainai, tei borokni bwsa bwtwi rok lekha pora khai tongo, kwbangma school o pori tongo, borokni bagwi bo proshasoni nukhungni proshasoni nainani belai kheno nango. O amchaini MLA chini borom gwnang Pinaki Das Chaudhary no ang koinai bini elaka bo jehetu oroni khoroksa jonoprotinidhi wngmani bagwi bini kortobyo tongo, bo borokni bagwi bebosta khainani bagwi ang borokni chini o 27 Kalyanpur Pramod Nagarni borom gwnang MLA no ani obono dabi tongnai. Bo oti sottor bongni bagwi tongnani jaga thik khe rinani, tei borok bongni khoti puron riwi borokno nok tangwi rinani, bongni tongwi chai thanani bebosta khainani, borokno nukhung nukhung khoroksa khai chakri rikha hwnkhe borokni jogyota onusare borokno chakri rikhe borok banchi thangmano, borokni bwsa bwtwino bo borok nai thangmano. Aboni bagwi ang as a khoroksa 27 Kalyanpur Pramod Nagar ro defeated candidate wngya khe ba TWF ni Central Committee ni President wngwi ani dabi obono tongnai proshasonni thani ang SDM bai bo salainai. Chini borom gwnang, chwng to tabuk alliance partner ba, chini borom gwnang MLA, Pinaki no bo ang o kokno sanai je oti sottor bongni nukhungo borokno nok tangwi jaga hai phunugwi borokno nok tangwi bongni khoti puron rinani, borok jan jan nogo thangwi manani, tai bongni nukhungo khoroksa khoroksano chakri riwi rinani, borokni banchinani lama khai rinani bagwi ani dabi obono tongo. Nini nok kuwangna nai tongmani sal bwswk wngkha omo hai? Chini nok kuwangna naimani 18 tarik ni sarigo watwi wamani, hwnkha hwnkhe sanjao hwnkhe no kakhlaikha. Hwnkhe sanjao hwnkhe no kan kakhlaio, kan kakhlai, leptin kakhlai thangkha, moso rok, moso kaisa, haching kaisa, waisa nango gana gana khe kai phaijak ba, waisa abo bo kuwago, abo bo kuwago, abo bo kuwago khai tang nok jora sokphaikha. Hwnkha hwnkhe chwng 18 tarik ni simi no jotono nogo, nok bisingni manwi no jotono phataro tak, jotono tak ani phataro o manwi jotono alna rok sogwi se tongmaikha. Suitcase ni, suitcase bisingo ri rok dajak, abo bo jotono sogwi tongmaikha, tang tongmaikha, khulogwi phano nainani somoi kwrwi kho. Hwnkha hwnkhe tongmang tongmang no o nok tabuk kakhlai twtwi wngwi tongkha. Haiphano chini le tongmani jaga kwrwi ba, hwnkha hwnkhe chwng a nogo no manwi bok mai boksa khe phataro khar tongphaio. Hwnkhe taisa group group thangwi mai kolwi phaijao, kologwi phaio, taisa nokhorwi khar phaio. Ati khe mang, ati khe mang tongmang tongmang, kablaimang, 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 watwi phuru khe bo watwi manjago ani nokhlani. Tak kebo rok, kebo rok pha phaikha nwng naiphainani? Ego jora tile aswk 18 tarik ni simi wngmani kebo phaiya. 2 tarik jora twi kebo phaiya. Hwnkha hwnkhe 3 tarigo hwnkha hwnkhe no, 3 tarik ni sarigo hwnkhe no chini oro bo oko phaikha, BIC chairman phaikha, hwnkha hwnkhe BDO phaikha, SDM sir phaikha, hwnkhe tahsildar rok phaikha, hwnkhe borok naikha, naikha hwnkhe no chwngno ringwi, ano ringwi sakha ta. Phaikani yago hwnwi SDM sir sao, "Nwng mo nogo ta hapsidi do," hwnwi ano sai kwlang thangkha. Sakha, hwnkhe sakha hwnkhe no chini nokhla bono bo kaham khe no naikha, SDM sir no ang belai belai khe hambai ma yapharo. Bo kaham kubui khlaiwi no chini nokno bising saka habwi bo chethrowi naikha. Naimani bisingo hwnkhe no bo ano sakha, "Nwng no mo nogo ta hapsidi do, kisa phano mo nogo ta hapsidi nwng," hwnwi sakha. Samani bisingo hwnkhe no bo chini nokhla bono sakha, "Borokno sibir tabukno bebosta khai ridi, tak sarini bisingo no, tei borokni ration rok ready khai ridi, bongni tongthai ready khai ridi," hwnkha hwnkhe ati hwnwi chwngno SDM sir, BDO sir tong sabaimani ulo hwnkhe no chwng oro aboni horni simi hwnkhe no chwng Ruprai rwng nogo chwng asroi naphaikha. Tabuk to nwng nok kosoktwi kosoktwi, kuaktwi kuaktwi hwnkhe nok rokni bagwi bebosta rok borok nwng nok to oro salbrum no tongwi thang manliya hai diba school rogo. Nwng nok rok ni bebosta khe bomo hai rok khlai kwlangna rok sa. Wngkha mane mo rwng nogo simi chwng tong thanani abo ya chwng, abo maya ble chwng simi tongmani. Hwnkha hwnkhe tabuk o nokni bagwi hwnkhe to SDM sir salango, ridi, nini document joma ridi hinwi salango. Hwnkhe document khe rida rikha? Document joma riya kho, tini joma rinani hinwi tongo ang. Hwnkha hwnkhe chini oroni Komol secretary, tabuk Komol secretary bo ano miya sarigo chwngno sapaikha, norok khwna kagoj joma ridi do hinwi. Hwnkha hwnkhe ang tini rinani hinwi tongo, taksa jora ang riya kho. Hwnkha hwnkhe chini problem tabuk bobo chwngo ration rikha, chwng chalai tonglaijao, kolsa hwnwi kolnwi hwnwi chwng tabuk chalai tonglaijao. Chini Norokno wngkhano SDM rokno ration rok rikha ta? SDM no water tank rikha ta. Hwnkhe tabuk chwng oro tongwi tongmani bisingo bo chwng to kam khainani to sombrokliya. Tamo hwnkhe chini bongo hai wngwi tongkha. Chini pura nervous wng tongkha, bwkhango nervous wngwi chwng kam bo khaina muchungliya, kam bo khai manliya. Khum bwswk nok omo hai wngkha? Chini nok chwng poribar kaisa atwi wngkha. Hwnkhe tabuk o tower ni bo problem ble, hwnkhe chwng aro o je jotono chwng ma kuthukha char poribar char.